Tangan ni alaman manogot na nitaruhon botari. Parindahan na susuk, parlompan na tabo. Di bagasan partingkian on, di partangkok ni matanari on, taruli pasupasu hami marhite ianakkonnami dohot parumaennami na manjalo pasupasu parbagason. Asa uli ulaonnami on. Asa marhabiaran tu Amanta Jahowa hami. Alualuhon jo tu Amanta Debata ulaonta di bagasan tingki on. Padomu damang. Gabe ma jala horas di hamu amang parmusiknami. Nunga dialualuhon damang tu Amanta na martua Debata. Aek dia annon tung na sala panailinami, sala panonggornami, asa mangapulapul Tuhanta, mangapulapul natuatua. Alualuhon damang jo tu Amanta natuatua, raja huta na liat na lolo. Mauliate ma amang, nunga dibaen damang di hami gondang sombanami tu Amanta Debata. Las baen damang ma jo di hami gondang mulamula, asa marmula na denggan, marmula las ni roha, marmula gabe di hami bona suhut di bagasan tingki on. Padomu damang gondang mulamula i. Mauliate ma amang, nunga dibaen damang gondang mulamula i. Baen damang ma jo di hami gondang somba, asa tungkon somba hami Amanta na martua Debata dohot na liat na lolo. Dison manortor hita di tempat. Tolu hali hita marputar. Padomu damang. Iya. Marputar hita di tempat. Tolu hali. Iya, nunga dibaen damang di hami las padomu damang, asa liat di hami panggabean, liat parhorasan. Baen damang di hami gondang liatliat i. Las marjolo ma amanguda annon. Mangihut ma hita sude na martinodohon. Iya, tuson annon parjolo. Oke, marputar ma hita annon. Iya. Iya, mangihut ma hita sude na martinodohon. Iya. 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 Tolu hali, tolu hali hita. Oke, tolu hali. Iya, tette sudah. Tette, iya. Iya, tolu, iya. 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 Iya, dua hali nai. Dua hali nai. Iya. Mauliate ma di hamu amang pargual pargonsi. Nunga dibaen damang di hami gondang liat-liat. Sai saut ma pangidoan nami tu Amanta Debata, sai liat ma di hami panggabean, liat di hami parhorasan. Di hita bona suhut di bagasan tingki on, naeng marsisiuk-siukan ma hita, na patut maniuk, na patut manabe, dibaen ma songon somba ni siuk-siukna nang somba-sombana na tarap maranak tu marbapa. Amang pargual pargonsi. Asa marsisiuk-siukan jo hami, pinompar ni si Raja Barna, baen damang di hami gondang siuk-siuk i. Damang ma parjolo tong, torus hot ma disi. Anakkon do parjolo? Sekali marmeme, dos roha, mamangke partingkian ate. Oke. Dos ma roha inna. Molo tung pe sada tabaen di tortorta i, alai ndang na mangurangi hita di goar ni adatta i ate. Jadi di na rohangku, parjolo ma annon. Hujolo ma ianakkon dohot parumaen, parjolo ma angkang dohot abang, jalang ma parumaenta dohot anakta, las jongjong ma ho di sampingna i ate. Ala dison do hami, amang parmusik nami. Ison do hami marsisiuk-siukan. Ison do hami na manabei. Jala dison do hami songon na paborhathon ianakkon nami on na laho manjae. Ala tangkas do huboto hami, hami di ualu huta tinggal. Jadi molo tung pe dison dipasahat hami songon dalan nami marmeme di anak dohot parumaen, las ma rohamuna. Padomu damang, na girang-girang i baen. Iya, iya. Disambung, disambung. Boha di hita, ina ma ra ate, anggo pola tortor di hita, nunga dos rohanta nangkaningan, las tapasada di gondang na manabe-nabe i dohot na marmeme ate. Jadi, ala sisada tortor do hita dohot helanami, borunami, namborunami, berenami. Hupasahat hami ma partingkian on tu hamu. Ni on ma ingkon na, baen hamu hatanta, hatamuna. Molo sesuai partingkian, tung pe jempek hita mangkatai, ba, las ma roha ni angka hulahula i. Gabe amang, simpel, padat, cepat, tepat ma baen, amangboru. Dohononnami mauliate ma di Tuhanta. Ala kebetulan tamba bilang-bilang di hamuna raja ni hulahulanami. Hami pe pamoruonmuna las sian rohanami. Gabe amang. Siala ni ro hami di joujoumuna di bagasan tingki on. Jadi songon na nidok ni na matua, molo hami tung pe marsomba hami ro hu jolomuna, jari-jari sampulu, pasampulusadahon simanjujung. Ba las ma tong roha ni hamu rajanami. Gabe amangboru. Ba songon na nidok ni hulahula i nangkining. Molo hami, ndang tarbalek hami hamu sude hulahulanami. Ba tung pe holan amang poso dohot inang poso, ba hu jolo, singkat ni na boi annon tarbaen hami manjalang amang poso dohot inang poso, ba las ma tong rohamuna. Gabe amangboru, gabe. Songon na nidok ni na matua, dohononnami ma tu hamuna hulahulanami. Ndang suda inna bulung, ndang so sangkot borasna. Ndang suda inna uhum, ndang so pabaen nami so sadia. Songon i ma i pasahat hami tu hamuna raja ni hulahulanami. Mauliate. Gabe, gabe amangboru, lanjuthon. Parmusiknami. Baen ma, asa ro hami marsomba tu hulahulanami, baen ma na parhusip. Las on ma ate amangboru, on do, on ma gondang liat-liat, on ma gondang somba ate. Iya, iya. Olo, mamangke partingkian. Lanjuthon. Padomu. Sadun hita. Sadun torhat. Sadun torhat. Ini yang ada. Betul, masuk kok. Namboru, namboru, iya. Apa namboru? Oke. On ma parjolo. Dia using. Hai. I do. Iya. Iya. Mauliate angka namboru. Iya. Iya, Tama Isa. Apa di kedombon? Iya. Iya. Mauliate. Iya, Tama Isa. Iya. Gomang ko, godang-godang gomang. Mauliate. Iya. Iya. Iya, Tama Singkop, Tama Isa. Mana? Iya. Mana iya? Iya, Tama Singkop. Iya, iya. Iya. Horas. Horas. Boha, angka amangboru? Atik na adong dope sidohononmuna. Songon on, baen, asa sahali mangalusi nang hami. Orang tua, angka orang tua ma. Hah? Ndang adong be tambahan kan? Jadi songon i ma tulang. Gabe. Tung songon i pe di haroronami tulang, holan tangan marsomba, balas ma rohamu angka tulang. Gabe jala horas. I na ma sude, i na ma sian borunami, berenami, amangboru. Sada hata ma hamu? Sada hata ma hamu tulang. Gabe ma jala horas. Jadi dos ma roha ate di hita bona suhut. Bangkona do i. Molo adong mangarahuti adong do mananggali. Di na ro nasida, ro manomba-nomba, las rohanta. Marhite ringgit sitio soara, ro do dipatupa nasida dohot unduk ni roha nasida. Saonari pe hita bona suhut, asa borhat hita, asa tapohol, asa tasabei pargellengonta. Raja ni amangboru. Gabe tulang, gabe tulang. Mansai las rohanami hubereng hami di bagasan tingki on. Hata na matua mandok pitu lilinami paualu gian-nami. Nunga uli antong nipinami hami hula-hulamuna, adong hamu pargellengonnami manggohi hajutnami. Hata na matua mandok di durung i na situmang mangihut pora-pora. Na burju marhula-hula, na burju marsimatua, ingot na pogos sian na ingkon gabe mamora. I ma tutu. Harangan ni Sidulang inna hatubuan ni renggerengge. Horas ma hami margelleng, suang songon i hamu nang marhulahula. I ma tutu. Sahat solu sahat tu bontean. Nunga dipasahat hamu sombamuna tu hami hulahulamuna. Tangiangnami tu Amanta Debata, sai sahat ma hamu tu panggabean, sahat tu parhorasan. I ma tutu. Parmusiknami, asa borhat hami songon na manabei maniupniup pargellengonnami on. Baen damang jo gondang las tortorannami. Lanjuthon parjolo damang. Mangiok do inang uda. Mulai sian namboru on. Iya. namboru, tasimpuli ma ate, nang di hita na mardongan tubu ate. Dos ma rohanta. Alai sidohononnami tu hamu helanami, namborunami, borunami, nang di hita na mardongan tubu, so tung adong hita pintor mulak, tangkas huboto partohonon do angka hulahulanta. Songon i ma boaboa sian hami bona suhut ate. Gabe tulang, gabe. Hata na matua mandokkon, tinahu inna mual tio, binahen tu panuhatan. Baen di hami amang sitiotio, las padomu tu hasahatanna. Sada, dua, tolu, horas, horas, horas. Tarlumobi ma tulangnami, hulahulanami na niambangan Nainggolan, Nainggolan amang, gora hamu ma rombonganta. Masuk ma tulang sijalo tintin marangkup di hami Siringoringo. Bona tulang Sitohang. Bona ni ari Siringoringo. Parbonaan ma laho. Saluhutna ma hulahulanami na martinodohon, sahat tu hulahula Simanjungkot manang naposo. Mauliate. Ma hulahulanami marpogu ni alaman. Baen damang panomunomunna i, so tomu hami. Borunami, tomutomu hamu hulahulanta. Iya. Iya. Tajalang ma, tajalang. songon na manomba-nomba hula-hula nami. Baen damang jo musik na laho sitortoran nami mandapothon hula-hula i. Ia. Sian on parjolo da. Sian on. Ia. Ia. Jadi mauliate ma, molo pe tung songon i sombanami maradophon hamuna, hulahulanami raja i na i ambangan dohot saluhut rombongan ni hulahula i, tarlumobi ma dohot tulangnami sijalo tintin marangkup, siringoringo, dohot tulang na robutnami, dohot bona tulangnami, bona ni arinami, dohot saluhutna ma hamu hulahulanami. Ndang hupangke hami holit manang toisnami maradophon hamu. Songon i dope na boi tarpatupa hami di bagasan tingki on, na ro hami marsomba tu adopanmu. Adong do hata ni na matua na mandok, ndang sundat pudun ia so sangkot jadi balia. Ndang sundat uhum pambahenannami na so sadia. Molo pe tung songon i, las ma roha ni. Hami pe tama ma ro mandapothon hamu. Gabe, angka tulang. Molo tung songon dia pe annon memenami tu borunami dohot helanami on, songon na manabenabe hamu raja ni amangboru. Gabe, gabe, tulang. Las ma roha ni badanmuna, las ni roha ni tondimuna. Didok na matua na mandokkon, bolak-bolak bulung ni hunik, remek-remek do bulung ni palia. Unang didok hamu raja nami hami na mangholit, sipainong ni tangan do na so sadia. Alani i ma raja ni amangboru, mangarade ma hamu asa ro hami pasahathon memenami maradophon borunami dohot helanami. Nga mangarade be angka tulang. Olo. Na malonami. Di partingkian on asa borhat hami hulahula na niambangan dohot songon i rombongan marmeme boru dohot helanami on, baen damang ma jo gondang marmeme. I do, dapothon nama do. Sonat parjolo. Sonat parjolo. na ingkon parsingkolan, satimbo-timbona, singkop i ma tolap gogongku. Marbohi on pe au inang, tu dolok tu toruan. Na lulu i ngolu-ngolu, na bondar pondorian. Asal ma sahat leleng hita, sahat tu tujuan. kasih sayang untukmu. Di gunung tinggi kutemui gadis manis putri paman petani. Cantik menarik menawan hati, Diana namanya manja sekali. Waktu aku mengikat janji, kuberikan cincin permata jali. Tapi apa yang kualami, paman petani padaku dibenci. Diana, Diana kekasihku, bilang pada orang tuamu, cincin permata yang jali itu tanda kasih sayang untukmu. Horas, horas. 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 Diolas padomu tu hasahatan nai. Iya, sada, dua, tolu. Horas, horas, horas. On dope na boi hupatupa hami. Martangiang ma raja i tu joloan ni ari on, tunduk tano ulaon nami, boi dope na dumenggan pasahaton nami songon pasangaphon angka raja i. Hata ni na matua ma sidohonon nami, bagot do na marhalto, dolok na marrobean. Horas ma hami na patupahon tu hipasna tulang nami na manjalo. Simonang-monang ma tajalang. Oke. Jadi di hita na marhahamaranggi, jongjong ma hita. Di hamu boru nami, boan hamu ma dengkenta tuson. Pasahathon dengke simudurudur di atas pinggan na hot dohot indahan sipalahot i. Antong tangiang nami ma antong tu Amanta Debata, lohot ma di hamu angka panggabean. Horas ma hamu tu dolok, horas nang tu toruan. Di partingkian on i dalan las, las ma roha ni badanmuna, las ma roha ni tondimuna. Antong raja ni amangboru, molo tung songon on pe na boi tarpatupa hami, ndang hupangke hami raja nami holit dohot tois. Alai adong do hata ni na matua na mandokkon, bolak-bolak do bulung ni hunik, remet-remet do nang bulung ni palia. Molo tung songon on pe na boi tarpatupa hami, so tong didokkon hamu hami raja nami na mangholit, sijaman ni tangan do na so sadia. Alani, dohonon nami ma antong songon na tua na mandokkon, asa tinaba ma hotang mallo bahen tungkot ni robean. Horas ma hamu raja ni amangboru nami na manjalo, hipas ma hami marga Nainggolan na mangalean. Silaban ma raja. Tutu, marsijalangan. Marsijalangan ma. Kari mangihut, sai anggiat ma gabe keluarga na berbakti di natoras. Tongtong do na gabe sitau pasangaphon Debata di ngolumuna saluhutna. Tanda ni las ni roha nami, pasahat hami do dengke sitio-tio, dengke siudur-udur, marangkup indahan na las. Las ma roha ni bere nami. Tio ma tutu angka parnidaan, udur ma hamu rap tu dolok nang tu toruan, na laho mangalangka manguduti angka parumatanggaon na imbaru. Asa dapot songon pandohan ni na matua, asa tintin ma tinopa, golang-golang pangarahutna. Tung songon i pe na boi pasahat hami tulangmuna saluhutna. Sai Tuhanta ma manggohi pasu-pasuna. Emma tutu. Iya, jalang. Jalang angka tulangta i. Jadi songon i ma di hamuna tulang nami raja i, tulang sijalo tintin marangkup siringo-ringo. Hupas boru. Gabe keluarga sitiruon ma hamu, di angka na humaliang, di angka keluarga, nang di keluarga Nataba dohot Nainggolan, nang di jolo ni Tuhanta. Jadi, dison pe boru, i ma sidohonon nami, dibuat hami dison dengke na tio di atas ni pinggan na hot dohot indahan las. Las ma tutu rohamuna manjalo dengke na binoan nami, nang songon i tio ma tutu angka aek inumonmuna tu joloan ni ari on. Ba, hot ma barita gabe, hot barita horas. Emma tutu. I ma sidohonon nami tu bere nami. Mauliate ma. Jalang hita angka tulangta. Dohot nantulang. Oke. Adia amangboru, sulang i. Boan ma jo tuson. Pasahat hamu ma jo sulang, sulang, sulang. Olo. Jadi, di hamu amangboru nami, boan hamu ma jo tuson sangkalan bah. Jadi, di hamu boru ni Taba, asa ro jo hamu tuson. Boru, bere. Oke, atur ma amangboru. Iya. Jadi, martangiang-tangiang ma hita. Olo songon dia pe annon. na boi dipasahat hurianta. Tu pomparan ni ompunta si Omar. Na manggohi undanganmu, sidohonon nami. Sibatu Bara. Otik ndang pola hataon, godang ndang pola pujion. Pomparan ni ompunta si Omar. Asi ma i tu gula, asi ma tu sira, jala tonggi ma i tu gula. I ma sidohonon nami. Anggi Doli Siregar. Tu hamu amanami bona suhut. Gabe horas. Jalo, ia. Na dohot do hami siampung aman lamas ni roha, i ma na tarpabilang di hamuna. Marhitehon nangkiningan nang manjalo pasupasu pardongansaripeon i ma. Boru, bere, bebere, tu na hamput tua. Gabe horas. Joloan ni ari on. Sagabe boru, bebere. Sitanggang. Boru, bere, bebere. Gabe horas. On ma muse ulu ni dengke tu sude namboru nami, lae nami, pomparan si Raja Naibaton. Sai ditambai Tuhan ma tu hamu angka Gabe horas. Parsinta ni rohamuna, sai anggiat ma tutu hamu hujoloan ni sai saur matua. Songon i di hamu pengantin, selamat berbahagia ma di hamuna. Sai anggiat ma di dia pe hamu tinggalan on, manang di tano parserahan i pe hamu, ba tongtong ma dipasupasu Tuhan hamuna. Ho inang, ala sahat do undanganmu di hami. Asa sada hita manangiangkon gabe rumah tangga na denggan ni on. Anak dohot boru ni hurianta di tongatonga ni keluarga, nang pe di pangarantoan on nasida, di hulahula nami, nasida sipuji Tuhan. I ma. Jadi songon i ma inang, tulang ni amang, manang na songon dia pe annon sibaenon ni hami punguan ina sada. Tulang ni hela nami, i ma marangkup. Manjalo ate. Siregar. Joujoumuna. Na adong di huta on. Nah. Huria i sian punguan ina dua. Jadi adong saotik iboan hami kado nami namboru. Otik so sihata. Siregar. Hurang sipujion. Jadi songon i ma hata nami saotik tu hamu. Di sana do huboan Tuhan, parbue ni ngolungku na so tardok ia. Sadia ma argana Tuhan, molo sai diraju ma sude denggan dosa. Jalo ma Tuhan, sai las ma roham. Jalo ma Tuhan, sai las ma roham. Tanganku na mambeta Tuhan, masuk dia basari dope ahu Tuhan. Rohangku ma ulangon Tuhan, na boi pelehononku gabe las ni roha. Jalo ma Tuhan, sai las ma roha. Jalo ma Tuhan, sai las ma roha. Huingot do hatana Tuhan, ingkon sarihononku anggi na metmetan. Ampehon ma tanganmu sangkap, itang na tinggi unang suda dia. Jalo ma Tuhan, sai las ma roha. Jalo ma Tuhan, sai las ma roha. Dalam Yesus kita bersaudara. Dalam Yesus kita bersaudara. Dalam Yesus kita bersaudara. Iya, horas. Jolo tinitip sanggar do inna asa binaen huruhuruan. Jolo sinungkun do marga asa binoto tu haru tangkas di hita partuturan. Hami marga Nainggolan, ia na manungkun ma hami tu hamu, hahadoli, marga aha do da damang i? Gabe ma tutu jala horas di hamuna, ligaliga tutur nami marga Nainggolan. Tangkas do tutu songon na nidokmuna i, anggi doli ampara sidoli, jolo ni titip sanggar dibaen huruhuruan, jolo sinungkun marga asa binoto tu partuturan. Ia molo hami tulang ni helamuna i manang berenami marga Siringoringo ma ampara sidoli. Mauliate di bagasan partingkian on, di naung sada ulaon hita marhitehon beremuna i, i ma helanami. Sisada ulaon ma antong hita di bagasan partingkian on, molo adong ulaon ni amangborunta on, molo hamu raja i jolo, hami ma antong raja i pudi. Di partingkian on, nunga hujalo hami sinamot ni borunta i. Godang do hujalo hami sian pamoruonta i marga Tamba i. Tung las do rohanasida pasahathon i tu hami. Alai molo tung so sadia pe na boi tarpasahat hami, i ma sinamot ni borunta i, las ma roha ni badanmuna haha doli, las ma roha ni tondimuna. Asa dohononnami ma antong songon hata ni natuatua na mandokkon: Asa sititi ma sigompa, golang-golang pangarahutna. Otik so sadia pe na boi tarpasahat hami sinamot ni borunta i, Amanta Debata ma antong na mangalehon pasupasuna. Alani mangido do hami asa tongtong boan hamu, i ma borunta i dohot beremuna i, i ma helanami. Asa tongtong antong tubuan laklak i tubuan singkoru, tubuan anak ma antong nasida, tubuan boru, donganna ma antong tu na saur saur matua. Alani hupasahat ma, pasahat ma. Oke. Ampara sidoli, di bagasan partingkian on, ro hamu mandapothon hami songon tulang ni helamuna, na patandahon sisada pangalaho ni boru hita tu berenami i, i ma helamuna i. Laos di bagasan partingkian on, dipasahat hamu tu hami sinamot na bolon, sinamot na godang na jinalomuna i. Ndang pulut rohamuna, holan hamu marsaulihon. Dipasahat hamu do i tu hami di bagasan partingkian on. Laos di bagasan partingkian on ma tutu dipasahat hamu tu hami harbue pir, ringgit sitio soara di atas ni pinggan na hot. Asa dohononnami ma tutu songon hata ni harbue pir: Asa pir ma na pongki, balu-balu ma pansalongan. Pir ma tutu tondinta, jomuk-jomuk ma angka dalan ni pangomoan. Ima tutu. Dipasahat hamu tu hami ringgit sitio soara. Asa tio ma tutu angka panilinta hanokko joloan ni ari on na laho pasupasuon ni Tuhanta. Ndang dipasahat hamu tu hami napuran maniar. Dohononnami ma tutu songon pandok ni na matua: Asa napuran tano-tano ma i, rangging ma marsiranggongan. Tung badanta pe tutu padao-dao, tondinta tongtong ma i marsigomgoman. Ima tutu. Dipasahat hamu tu hami di atas ni pinggan na hot. Hot ma tutu parsaulian di hami, hot ma parsaulian di hamu, pasupasuon ni Ompunta Debata hanokko joloan ni ari on. Ima tutu. I ma hatanami songon na mangkamatehon di hamuna liga-liga tutur, ampara sidoli. Jadi songon i ma di hamuna berenami. Bere marga Tamba, didok na tua-tua, hot jabu i na hot marbulang-bulang. Tung na boru ni ise pe dialap ho, tongtong do i boru ni tulang. Ima tutu. Ia boho boru, molo di bagasmu boru Nainggolan ma ho, alai molo ro ho tu bagasnami, boru Siringoringo do ho. Alani boru, dohononnami, molo adong di angka hamaolon diadopi ho na mandalani rumah tanggam, unang tu marga Nainggolan ho de to. Godang do hami dison angka amangmu, godang angka natuatuam. Molo didok Situmorang Sipitu Ama, i ma sasude natuatuam. Tusi ho mangalualu de to. Olo. Jadi dohononnami ma songon hata ni na matua: Asa ombu na rumiris tu ombu na sumorop di atas ni Purbatua. Sai tubuan anak tubuan boru ma hamu, sai donganmu ma i tong saur matua. Ima tutu. Jadi tung songon i pe hata sian hami, liga-liga tuturmuna, haha dolimuna, sidok mauliate ma hami, mauliate ma. Mauliate ma. Jadi songon i ma nga boi marsijalangan ma hita ate. Olo. Jadi di hamu na malo nami, asa marsijalangan hami dohot haha doli nami on, baen ma jo gondang na hombar tusi, laos padomu ma annon tu hasahatanna. Santabi ma amang, amang raja bolon. Santabi ma inang, inang soripada. Santabi di hamuna, dongan-dongan sahuta. Na ro tu hulamuna, di laengku dohot ibotongku. On ma tandana naung markeluarga hita. Pasahat hami annon ulos pansamot on. Anggiat ma dipasahathon Amanta Debata di hamu pansamotan dohot panggabean. Asa songon dok ni natuatua, andor hadungka togutogu ni lombu, andor hatiti togutogu ni horbo. Nangnang saur matua ma hamu ito, dohot ho laengku, dohot patogutogu pahompu. Emma tutu. Sahatsahat ni solu, sahat tu Tigaras. Hupasahat hami ulos na hapal on tu hamu, lae dohot ibotongku. Amanta Debata ma pasahathon panggabean parhorasan di hamuna. Boti ma. Emma tutu. Di hamu parmusik nami. Asa hubaen hami ulos pansamot on tu iboto nami on dohot lae nami on. Baen ma antong na hombar tusi. Ulos pansamot on, ulos na uli siganjang rambu on. Pasahatonku ma tu ho lae Silasamon, pasahatonku ma tu ho ito Pinariba. Mangido tu Tuhan, marhitehite ulos pansamot on. Anggiat ma hipas-hipas jala horas-horas, jala denggan saur matua hita be. Anak pinung na gabe helangku, boru pinung be parumaenku. Marsianjuan hita di angka na hurang, patuhe hita di angka na hurang denggan. Taparsidi ma parsalisian, taula ma holong na sian Tuhan, tarahot ma holong na marsihahoras. Di rumah tanggam, unang pintor laho dainang tu Nainggolan, laho tu marga Tamba. Alai parjolo do sidohononku tu ho ito, parjolo dohononku tu hamu na dua. Rajin hamu marminggu. Unang sampe ndang marminggu. Kau lihat mama ya, Inang. Mama orang ini biar juga sesusah apapun, mama selalu ke gereja. Ya, baik bagaimanapun saya usahain ke gereja ya, Nang. Ingat mama, mama itu mulai kecil kamu udah saya didik dengan yang benar ya, boru. Berubahlah kau ya, Nang, ya. Bukan gadis lagi kau ya, Nang. Udah ada suamimu temanmu apa, ngobrol ya. Baik kau, Inang, sama si Tamba, sama mertuamu, anggap itu mamamu ya, boru. Sama bapaknya, anggap bapakmu kan nggak ada, Nang. Kalau boleh, Nang, ya, itu anggap sebagai orang tuamu. Bapakmu udah ditinggalin aku 5 tahun. Tapi bisa mama sekolahin kalian ya, Nak, ya. Nggak pernah mama bilang, "Jangan, jangan." Selalu mama berbuat baik kepada kalian berlima anakku. Nang di hamu helangku, nga iboto hamu ra sikapku ate, amang. Ndang jolma na jahat au, ndang jolma na sipalessem au. Nga itanda hamu au ra songon dia. Nga tangkas iboto hamu bilukbiluk ni ingananku. Mulai hamu marsitandaan, amang hela, pintor hudokkon do tu hamu, amang. Ndang adong be bapak ni borungkon. Burju ho da, amang, tu borungkon. Marpanganju ho, amang, tu borungkon, ningku do tu hamu da, amang. Ndang hea hata sapisik pe hurasa, ndang hea huhansiti hamu, amang, da. Ndang songon i tu kakakmuna. Ndang i tu laemuna, anggimuna. Hurasa jolma na burju do keluargaku. Nga itanda hamu tangkas, amang. Nang anggimuna pe, amang, burju do tu hamu. Songon dia pe kakakna on, selalu, "Kakak, jangan marahin abang. Itu kan pacar kakak, tapi nanti kalau udah nikah kakak, jangan seperti itu." Apalagi si Bontot ya, nga iboto hamu, amang. Sahali pe mangkatai na so toho, pintor jut do rohana. Idokkon hita do di jabu hambatuan, imana damang. Alai pos do rohangku tu hamu na dua, pesan mama ya boru. Jangan kamu berantem di dalam rumah tangga. Lihat mama nggak pernah berantem sama bapakmu. Orang baik bapakmu, Nak. Orang baik benar, di lingkungan juga orang baik. Ingkon situhoron do hata di bapakmu. Lima bapa udamu. I do na burju bapakmu. Jala diakui inang do sude. I ma na burju di keluarga ni simatuangku. Sude do na burju anggingku. Alai adong do bedana. Burju do bapakmu inang, nga hubereng. Nga mar-30 taon ahu di parumaenhon inong on. Ndang hea marbada do ompung on. Songon i ma ho da inang. Songon pangalahonki ma inang, pangalahon tu simatuam. Burju ho da boru, pesan mama itu doang. Tu hamu helaku, unang marbada hamu, itulah kunci berumah tangga. Molo pajumpangkon nian dohot simatuam doli, i ma na burjuna da ba, ndang haliluan ahu songon i. Ndang haliluan ahu. Toho do ndang haliluan ahu da ba. Alani burjuna, tu gellengna. SMA pe halak on isuapi do mangan da, amang hela. Burju do simatuam doli na inan. Ndang tarluluan ahu songon i. Alai pos do rohangku di hamu rumah tanggamuna bahagia. Menet ho da inang, molo tung pe adong pansarianmu saotik, paboa tu si Tamba da boru. Unang marbunibuni ho, mama nggak suka begitu ya nak. Mama itu nggak mau berbunyi-bunyi, ngasih duit ke sebelah sana, ngasih duit ke sebelah sini ya nak. Harus tahu suamimu. Jangan sampai nggak tahu. Ya, baik kamu ya nang. Doa mama sama kamu. Baik kau sama suamimu. Ya, jangan berantem. Jangan mama dengar berantem, paling benci mama berantem. Nang songon i tu helaku da hela. Dua ma hamu helaku, tu si Parna do sude. Parna do sude helaku, jolma na burju do sude helaku. Nang songon i ihuthon hamu ma abangmuna da, jolma na burju do, nang anggimuna pe sude nga itanda hamu burju do sude. Sidohononku tu helaku, nang adong pe getekmuna saotik, paboa tu borungkon. Unang marbuni, paling benci aku bersembunyi itu. Ingkon marsipaboa do hamu na dua, i do ma goarna na marrumah tangga, damai di dalam Tuhan, sukacita di dalam Tuhan ya boru. Tapi gereja ya nang, nggak boleh kamu nggak gereja. Itu pesan mama ke gereja, ya. Kalau ke gereja itu apapun yang kau cari, dikasih Tuhan berkat. Lihat mama, hah? Bisa kusekolahin kalian tanpa bapakmu juga bisa. Mau apa kerja mama, kerja apapun mama kerjain, udah lihat kan amang? Ya, ndang marbunibuni ahu amang. Ai bereng hamu tangkas di jabu, manang aha pe na adong, tangkas do songon bolak ni balanga da amang. I do sidohononku tu hamu borungku, helaku, gabe rumah tangga na bahagia ma hamu, dan takut akan Tuhan. Jadi maranak marboru ma hamu di tandormuna ma hamu na dua, mangiring-iring pahompu ma on nian baoa dohot boru, nang gabe rumah tangga bahagia, damai di dalam Tuhan ya boru. Itulah pesan mama, jangan berantem. Ya, itu pesan mama ya nak. Iya, baik. Atung godang i hata ni oma ida, boru hasian da, dohot songon i nang di helaku. Nangkaning tehe hata ni Tuhan na gabe pilar ni rumah tanggamu, aha tehe temana? Di kolese dengan tema mengucap syukurlah dalam segala hal. Yang artinya adalah bahwa boha pe nion hela on boru da, dokkon ma mauliate. Boha pe hahuranganna tetap dokkon mauliate. Songon dia pe rupana, ibereng ho rupa ni baoa na balga i san, so tung terlena ho da, tetap ma hamauliatehon na adong na di ho i. Suang songon i do di ho da hela. Hahurangan ni borungkon pasti adong. Tetap hamauliatehon. Boan tu Tuhan, martamiang ho, Pangido asa diperbaharui ketika adong na hurang pas. Di hahuranganna i saluhutna, aju ma i, marbahul-bahul na bahul on ma ho ate hela. Huida nian sian perbadaanmu, parbahul-bahul na bolon do ho. Ingkon pos do rohanami, songon natuatuam saluhutna. Simatuam. Begeonnami baritamu, barita keluargamuna, barita siboan dame, keluarga siboan dame. Ate boru da, da songon i nang hela da. Alani do songon hata ni Tuhan na mandokkon, naung pinasada ni Tuhan, ndang adong na boi na laho manirang. Amen. Hata ni Tuhan, ingkon i do na gabe sulusulu ni ngolumuna. Asa dohonon ma songon hata ni natuatua, pir pongki bahulbahul parsalongan, pir ma tondimu helanami nang borunami, julujulu ma antong nang pansamotan. Baling tampa gabe na di tabotaboan. Arimu na dua gabe, helangku nang songon i nang borungku. Molo tongtong hamu marsipaolooloan. Emma tutu tulang. Bintang na rumiris, ombun na sumorop. Anak pe antong hamu diri, boru pe antong torop. Emma tutu. Dison adong ulos. Ulos na hapal, ulos torop rambu. Hupasahat hami annon on, dipasahathon Amanta Debata ma saluhutna na sinangkapan ni rohamuna. Songon i ma hata sian hami hulahulamuna di parmusiknami. Baen ma bah, na hombar tusi. Padomu. Iya. Saya lihat tuh. Borhat ma dainang tubu alak lagu inang tubu singkoru. Borhat ma dainang tubu anak inang tubu boru. Horas ma dainang, rongkapmu gabe helangki saur matua. Horas ma dainang, di tonga dalan ndang dung sahat ro di huta. Unang pola marsangkot, tibu do au rongkot. Sirang pe au sian ho, tondingki humongkop ho. Mehel ma dainang, sai unang tu matangison martutup ida. Iya, horas. Horas. Tamba ni na hurang gok ma ra on. Nga gok nangkaning hata ni hulahulamuna, tarlumobi hata ni Tuhanta. Saonari pe antong pasahatonnami ma mandar hela on, lae, hela hasian. On ma simbol ni naung sahat adat inna natuatua. Alani sidohononnami sian simatuamu. Boan ma antong mandar on tu paradatan. Tumothon paradatan ni hulahula, tumothon paradatan ni angka na marhahamaranggi. Unang iboan ho tu parjujian on, ndang na gabe monang baenon ni on. Alai boanonmu ma on tu paradatan ni hita angka halak Batak. Amen. Amen. Pinasada ni Tuhan i, tung so boi sirangon i. Pos ma roha inang borumi, donganku gabe saur matua. tuhonan i. Dohonon nami tong songon hata ni natuatua na mandokkon, asa pinio holpu-holpu, baen hot ni ogong oloan. Saur sari matua ma huparingring pahompu, jala tongtong ma hau tong marsipaolo-oloan. Emma tutu. Ulos on. Horas. Anakmuna pe tung diri, boru pe tung torop. Parmusik nami, baen na hombar na tusi. Mamereng waktu hita. Udah, udah. Kasihnya seperti sungai, kasihnya seperti sungai, kasihnya seperti sungai di hatiku. Mengalir di waktu hujan, mengalir di waktu panas, kasihnya seperti sungai di hatiku. Kuasanya seperti sungai, kuasanya seperti sungai, kuasanya seperti sungai di hatiku. Mengalir di waktu senang, mengalir di waktu susah, kuasanya seperti sungai di hatiku. Aku mau mengikut Yesus, aku mau mengikut Yesus, aku mau mengikut Yesus selamanya. Aku mau mengikut Yesus, aku mau mengikut Yesus, aku mau mengikut Yesus selamanya. Damainya memuji Yesus, damainya memuji Yesus, damainya memuji Yesus selamanya. Damainya memuji Yesus, damainya memuji. Na boru na sian Tarutung. Alai amangborum ndang boi dohot. Kebetulan pas ujian nuaeng. Ima adikmu siangkangan i. Alani on asing do on, khusus do inna tu ho on. Borngin on sampe jam 1 ma holan manonun on. Alani holan aha on, tor boan ma i, hande-hande ho da boru da. Sian namborum on. Non dohot namborum sahuta. Na i Erwin, ndang boi be dohot, alani parsahitonna. Da ito da. Dohot on namborum. Adikmu, si Happy. Alon, isan ma on. Dongan-dongani ma na. Bantu i ma na borok hepengmu da. Uang sikolana ingkon atoronmu da. Da hela da. Tong sahat tu ho do tong on. I do. Di Tangerang. Iya, baik, puji Tuhan. Haleluya. Alani sidohonon nami tu hamu hela, dohot amangboru. Dison adong do ulos na rara, sitorop rambu, jala ulos na hapal. Hata ni ito do, balintang ma pagabe na di tabo-taboan. Arimu ma gabe antong, hela nami, anak nami dohot anggi nami. Main hatana do da, ito, boru. Amanta Debata ma pasahathon panggabean dohot parhorasan. Pasahat, baen musik. Baen langsung ma. Musik, musik. anggiat ma hamu na dua, keluarga berbahagia ma hamu di jolo ni Tuhan, di jolo ni keluarga, tarlumobi ma di jolo ni Tuhan. Jadi di ho boru dohot ho do di hela, ison adong do dipatupa hami, dos songon dia, ulos na ganjang, ulos torop rambu. Manang na songon dia pe nilai ni on boru dohot ho hela, las ma roham da. Asa songon na matua ma dohonon, sabintang na rumiris, ombun na sumorop. Anak pe tung didiri hamu na dua, boru pe tung torop. Asa sahat ni solu, sahat tu bontean. Nunga sahat ulaon ni boru nami dohot lae nami bagasan sadari on. Sai Amanta Debata ma na manggohi pasupasuna di hamu na dua. Mauliate. Bah, tamba muda pe. Oke, musik. Bah, di hamu boru nami, sada hata ma hita. Ya, jinoan pe parmusik nami. Bah ma musik na partusi. Horas. Jadi, partingkian on pe. Nga dijalo hamu be pardongan saripeon i. Nangkaning nga didok pandita, bersyukur. Ingkon bersyukur do hamu di ulaon sadari on. Tarlumobi ma di dalam segala hal ingkon bersyukur do hamu ito. Asa boi mardalan denggan rumah tanggamuna. Las songon i ma eke ito, podangku ma on ito. Hami ma dison di bagas partingkian on mangamai sian tongatonga ni ito ete. On ma hami ito, on ma keadaannami. Jala on ma hami sude paribanmu dohot angka bapam na adong di parbulan on. Tung songon on pe haroronami di bagas partingkian on, las ma roham ito ete. Jadi, songon hata ni ulos dohononnami, unang bereng ito sian nilai ni ulos on. Haroronami ma bereng hamu, dohot ias ni rohanami, laho pasahathon ulos on. Molo ulos on, holan mangalasi asa las do dagingmuna, anggo na pasahat pasupasuna, Tuhan Debata do. Alani i ma dohononnami, songon hata ni ulos, hata ni natuatua mandok, Di ginjang ma arirang, di toru panggomgoman. Parsaripeonmuna so jadi sirang, tondimuna ma marsigomgoman. Ima tutu. Tangki jala ualang, garinggang jala garege. Tubu ma di hamu anak, partahi jala ulubalang, tubu boru, pareme jala parmas. Sahat ni solu ma inna, sahat tu bontean. Nunga sahat dijalo hamu ulaon pardongansaripeonmuna sian bagas jolo ni Tuhan i marhite naposona. Tuhanta Debata ma na manggohi angka pasupasuna. Simonang-monang. Pengantin. Marga Nainggolan do au. Selamat menempuh hidup baru. Tangiang nami tu hamuna, songon hata ni na matua mandokkon. Pinantikhon hujur di topi ni tapian. Manang tu dia pe ahu mangalangka, borungku dohot helangku, tusi ma dapotan parsaulian. Emma tutu. Emma tutu inna hamu. Emma tutu. Nga boi hupinta. Ya. Boi hupinta. Gabe. Oke. Gabe. Umpasa i. Simonang-monang ma. Oke, na malo nami. Hujur pe do nangkin na ro sude. Adong sian Dairi, adong sian Samosir, adong sian Simalungun. Alai godang sian Simalungun. Ndang jolo mangaliat do i santongkin. Bege hamu komando, dengar komando do. Satu komando kita, oke? Unang jo, pette hamu jo nang. Unang tor komplek hamu. Umgodang nangkin hasil surveiku sian Simalungun ai. Jadi botoon damang jo lagu Sitalasari, kan na lembut do na ro on. Sitalasari lanjuthon Hudei dengan Nonda na malo nami. Takut maruda Sitalasari da baya bani bulan, bulan sitengger-tengger jangi ama tunggu ma. Bona ni tortor mandokkon hita ma da, riap ma hita manortor da. Sitalasari, tamba ni sihol na baya bani hita i Simalungun tene tasidaida kona roya. Tortorhon hita, ondokhon hita ma da, riap ma hita manortor da. Dai, dai, dai. Bintang na rondang, oh, bintang na rondang, oh. Dai, dai, dai. Bintang na rondang, oh, bintang na rondang, oh. Sertali ni balunjeng rara siala bolon. Santabi bani ujung jala na so tarholong. Di hamuna hulahulanami Hutabarat, tulangnami Lumban Raja, bona tulang Sinaga, bona ni arinami Sitanggang, Sihotang, hulahula tulang rorobot Sinaga Pandiangan, hulahulanami na marhahamaranggi Sianturi, Hutabarat, Simbolon, Lumban Raja, Pasaribu, partingkian on rajanami, hupasahat hami ma tu hamu raja ni hulahulanami saluhut. Selamat menempuh hidup baru. Semoga rumah tanggamuna denggan-denggan, takut akan Tuhan. Nah, dai toda. Mungkin untuk mempersingkat waktu, i ma hata na sian hami tulang sebagai tulang rorobot. Mauliate. Songon natuatua do dohononnami tu hamuna. Tubuan laklak, tubuan singkoru di dolok ni Purbatua. Tubuan anak ma hamu, tubuan boru, donganmu ma i tong sahat. Ma tutu tulang. Songon i ma sahat ni hata sian hami tulang Lumban Raja. Pasahat hata on tu hulahula Hutabarat. Bah, nga dos rohamuna angka tulang? Hata ni Tuhan na pinasahat ni pandita nangkaning di tingki pamasumasuonmon, baen ma i gabe batu batoan, ojahan na hot di parrumatanggaonmu i to da. Olo tulang. Ate to. Jadi martangiang hami antong tu Amanta na martua Debata, asa anggiat tibu ho dililiti andormu. Maranak marboru ho tu joloansa on, asa las roha ni orang tua kedua belah pihak, baik paranak dohot parboru. Ima tutu tulang. Songon hata ni ulos na laho sipasahatonnami. Ulos na ganjang sipasahatonnami, ganjang ma antong barita gabe, ganjang barita horas tangionnami tu ari-ari na mangihut sian keluargamuna. Ima tutu. Suang songon i songon torop ni rambu ni ulos na pinasahatnami annon, songon i ma torop ni pinomparmu tu angka ari-ari na mangihut. Gomos hami martangiang tu Amanta na martua Debata, asa sahat di tangiangnami songon hata ni na matua, tangki galau alang garingging jala garege. Di pudian ni pestamon, bere, lae, tubu ma antong anak na malo martahi jala ulubalang, dohot borumuna parmas jala pareme. Ima tutu. Ima tutu. Hata ni na matua do na mandok, tangiangnami ma i antong tu Amanta na martua Debata. Nisuan ma hariara di parholangan ni huta. Binaen ma i parmeaman ni dakdanak, parlinggoman ni na matua. Tu sanggar ma amporik, tu lubang ma satua. Sinur na pinahan, gabe na niula. Di juma hamu antong so agia marmara, di huta pe antong so agia mahua. Ima tutu. Sahat-sahat ni solu, sahat ma tu bontean di Tigaras, dipasahat hami ulos on. Anggiat Tuhanta na martua Debata dipasahat ma tu hamuna parhorasan, pargabean dohot angka hasangapon. Songon i ma hatanami, songon i ma pandenami. Boha, Tulang? Adong dope. Olo. Nunga jaha hamu, alai anggo ahu dohot donganku sajabu ingkon Jahowa do pujion ulaonnami. Donganku sajabu, hamu parkadua parkarejo hubege, sude angka nampunamuna i sogot haduan dohot marpinompari ma hamu, ingkon dohot do baenonmuna mamuji Jahowa marhite pangoloionmu bere tu berengkon dohot tu simatuam. Ate, dohot so bere, parhusip tu tamba, tamba tu berenami on dohot tu simatuam ate. Jadi kesuksesan sebuah keluarga nunga leleng iba mangihuthon di angka ulaon huria 28 taon dung tarpasupasu sintua, godang be naeng angka pargulmiton ni ruas. Kuncinya adalah saling menerima kekurangan dan kelebihan. Apa kekurangan si Tamba, terima bere. Tutupi, jangan ceritakan kepada mama. Songon i ho bere Tamba, apa kekurangan bere kami ini, tutupi, jangan ceritakan kepada mama. Selesaikan dengan doa berlipat tangan berdua. Jadi, tangiang sian hami tulang, tubuan laklak, tubuan singkoru di dolok ni Purbatua. Tubuan anak, tubuan boru ma hamu, donganmu saur matua. Songon i di ho, namboru, nunga las ma roham, penggeng saur matua ma ho ate. Asa anggiat lam ganjang umurmu, las roham. Songon i nang di namborunami ate, na dua ate. Sai tongtong lam ganjang ma umurmuna, pairing-iring pahompu, sahat tu na marnini, sahat tu na marnono. Jadi, i ma parjolo pangatur ni ulos, hombar ala otik do hita, tahaliangkon sahali baru ulos on. Asa pahothon tangiangnami, hulahula pasahathon ulos on tu pargellengonnami. Baen ma laguna, pasupasu hami Tuhan, laos baen sambung na on marolopolop. Horas. Horas. Tubuan lata, tubuan singkoru di dolok ni Purbatua. Tubuan anak ma ho bere, tu angka ari na mangihut. Donganmu ma i antong sahat tu na saur matua. Emma tutu. Pinantikhon hujur ma tu julu ni tapian. Tu dia hamu mangalangka berengku na dua, tusi ma dapot angka parsaulian. Emma tutu. Songon i ma hatanami, na boi Tung so sadia pe na boi tarpasahat hami rajanami. Unang manarita badanmuna rajanami. Unang manarita tondimuna. Martangiang ma antong na gamos rajanami. Anggiat tu ari mangihut on gabe angka niula tangannami rajanami. Boi umbalga tu ari marsogot sombaonnami maradophon hamu raja ni hulahulanami saluhutna. Antong dohononnami songon hata ni natuatua na mandokkon, asa ndang sundat pudung rajanami nang so sangkop palia. Ndang sundat uhumnami maradophon hamu angka raja ni hulahulanami saluhutna. Nang pe pambahenannami so sadia. Alani na malonami, asa ro hami marsomba tu adopan ni raja hulahulanami saluhutna. Baen damang ma jo gondang sombasomba i. Horas. Mual tio binaen tu panuhatan, baen amang sitio-tio, laos padomu tu hasahatan. Horas, horas, horas. Tu hamu pamoruon nami. Nga be tulang. Nga be. Jadi songon i ma raja ni amangboru. Gabe. Molo tung songon on pe na boi tarpatupa hami di angka ulos dalan nami, i ma na laho mansahathon angka tangiang tu boru nami dohot hela nami on, las ma rohamuna raja ni amangboru. Gabe jala horas. Dohonon nami ma songon hata tua na mandokkon, asa horbo situngko tanduk sisampang na ualu, parbutuha mangalilit parmata mangalualu, saluhutna angka hata na uli, hata poda, dohot pasupasu sian Debata, sai ampe ma antong tu simanjujungmuna, tu abaranmuna, jala hot ma antong ibonamuna, martonga ni bagas. Emma tutu. Bona tulang nami Sitohang, bona ni ari Situmorang, parbonaan Manalu, hulahula na martinodohon, Situmorang, Lumban Gaol, Lumban Gaol, Siringoringo, Situmorang Panjaitan, Situmorang Silalahi, Situmorang Siringoringo. Saluhutna ma tahe, hulahula nami sian ginjang sahat tu hulahula naposo. Ro ma hamu raja nami. Amangboru nang namboru. Asa andor hadungka ma inna tanggo tudu malilombu tali pasa togutog ni horbo. Penangnang ma ho sahat tu na sarumatua, patogutogu pahompu sahat ma tu na marnini, sahat ma tu na marnono. Emma tutu. Songon i ma nang di ho lae, nang di ho ito. Sidok mauliate ma ho hita tu Debata, di naung dipatulus Tuhanta sangkapta, boi ho marhasohotan manjalo pasupasu parbagason sian tonga ni hurianta i marhite naposona. Di naung jumpang jala ojak ho gabe sada rumah tangga na imbaru. Nunga jumpang ho be donganmu sapangkilalaan, donganmu sada las ni roha, alai dohonon nami, sai pangido ma gogo jala mardonganhon Tuhan i ma ho, na laho mangalugahon pardongansaripeon i, asa i na mangajari di na mangalugahon tu joloan ni ari on. Hot ma holong naung pinasahatna i tu hamu, sisada roha sisada pingkiran ma hamu, asa boi dope lam tamba angka silas ni roha tu joloan ni ari on di hita keluarganta marga Tamba, songon i nang parhusip pe. Dohonon nami ma lae songon pandok ni na matua. Asa tubuan lata ma tubuan lolot, lalat tubuan singkoru di dolok ni Purbatua. Tubuan anak ma antong hamu, tubuan boru donganmuna ma i sahat tu na saur matua. Emma tutu raja nami. Asa pakat do inna hotang bahulbahul pansalongan. Tu dia pe hamu mangalangka mangalugahon parsaripeon i, tusi-tusi ma hamu dapotan parsaulian. Asa harbangan do inna dalan tu huta, balatuk dalan tu jabu. Di angka hata gabe nang hata horas naung sahat tu hamu di bagasan sadari on, ampuonmon ma i antong sahat martonga ni bagas. Emma tutu. Asa sahat ma solu, sahat ma tu bontean. Sahat ma hita on leleng mangolu, sahat tu panggabean, sahat ma tu panghoras. Emma tutu. Las ni roha hita. Las ni roha nami. Ai alusi Tuhan be angka tangiangta. I ma dapot angka niuluan, jumpa ma angka na nijalahan. Nga dapot sirongkap ni tondi ni bere on. Sai dapot ma na tajalahi, tamba ma tutu marhite angka tangiang nang angka pasupasu nangkaningan naung jinalo, sahat ma tu nasida, sai na angka parangku nangkaningan, sai tu torokna ma angka pinompar tu joloan ni ari on. Songon i ma nang di hamu angka amangboru, ba pengpeng ma hamu saur matua. Di angka naposo, gabe hamu, sai gabe ma angka naposo. Emma tutu tulang. I do nangkaningan na nidokkonna i, tuba laklak, tuba singkoru di dolok ni Purbatua. Tu joloan ni ari on marhite angka tangiangta, tangiang nami angka hulahulamuna. Di angka naposo, tubuan anak, tubuan boru, jala donganmuna ma i sahat tu na saur matua. Emma tutu. Jadi alani on na songon dia pe sibahenon nami, angka pareten ni angka tangiang do i, ulos na ganjang, sitorop rambu, maminta ma ganjang barita gabe, barita horas tu joloan ni ari. I ma tu hamu angka pomparan ni angka amangboru. Gabe, amang. Secara khusus molo tu pengantin do, yakin do au. Mungkin boru an marbahasa Indonesia do i te. Nah, jadi segala sesuatu kelebihan menjadi kebanggaan, segala sesuatu kekurangan menjadi suatu pamitan. yang artinya salinglah mengisi di dalam kehidupan di rumah tangga. Kalau bisa saling mengisi, itulah yang saling pengertian. Menjadi suatu berkatlah. Itu tong ibaen na didok molo sian on, kalau Anda mau ke Medan, pastikan berastagi. Kalau di rumah tangga yang saling pengertian, itulah yang terberkati. Jadi, kekurangan, kelebihan menjadi saling menjunjung, saling menutupi. Di situlah Tuhan memberikan hikmat di dalam keluarga, menjadi keluarga yang berbahagia. Gabe keluarga na martua ma hamu. Pas ma songon na didok angka dongan nangkaningan marhite hata tangiang, tung na di dia pe hamu maringanan, sai tong ma Tuhan mamasumasu hamu. Tiur angka dalan ni angka pansarian, na mangkorhon angka parsaulian. Ima tutu. Songon i ma sian hami, sidok do hami mardongan, mauliate, hita baen dongan. Molo las ni roha do ulaonta sadari on, baen damang ma endena marlas ni roha. Baen marlas ni roha inna. Las ni roha do ahu di ngolungkon, di ngolungkon, di ngolungkon, gok las ni roha do ahu di ngolungkon. Tongtong di rohangkon, mauliate, gok las ni roha, maringan holong ni Tuhan di ahu. Mauliate, gok las ni roha, maringan holong ni Tuhan di ahu. Mardame jala sonang do rohangkon di ngolungkon, di ngolungkon, mardame jala sonang do rohangkon. Tongtong di ngolungkon, mauliate, gok las ni roha, maringan holong ni Tuhan di ahu. Mauliate, gok las ni roha, maringan holong ni Tuhan di ahu. Gok do holong ni Jesus di ngolungkon, di ngolungkon, di ngolungkon, gok do holong ni Jesus di ngolungkon. Tongtong di rohangkon, mauliate, gok las ni roha, maringan holong ni Tuhan di ahu. Mauliate, gok las ni roha, maringan holong ni Tuhan di ahu. I do, tor marsiaturan ma barisanmu angka tulang. Sungguhlah hidupku telah ditebus oleh kuasa darah yang kudus. Sekarang hidupku bukan milikku lagi. Apa yang Tuhanku mau inginkan, apa yang Tuhanku mau lakukan, asalkan Tuhanku senang, semua kurelakan. Tabaen ma barisanmu tulang, tabaen, tabaen joli. Suka-sukamu Tuhan, suka-sukamu Tuhan, suka-sukamu Tuhan, suka-sukamu Tuhan, suka-sukamu Tuhan, suka-sukamu Tuhan. Horas. Horas. Nda uhum baenon marhulahula ala ni sibaenon so sadia. Molo tung pe holan tangan marsomba, ro hami angka raja nami, sampulu jarijari pasampulu sadahon simanjujung. Ro hami maradophon raja i, jalo hamu ma di haroro nami on. Sai anggiat tu joloan ni ari on tunduk tano ulaon nami. Boi dope na dumenggan sian on pasahaton nami songon pasangaphon hulahula nami ompung ni bagasan tingki on. Amang parmusik nami, naeng borhat ma hami mandapothon ompung nami. hulahula nami. Baen damang musik na hombar tusi sian on. I do, dapot tong gondang somba i. Dia do. Sanomba, ya, oh, baru mangihut anakta. Iya. Udo. Somba ma angka tulang, tulang. I do, tangkas tasomba angka raja ni hulahulanta i. Iya, iya, tapasigop, tapahinsa. Iya, tapahinsa. Horas. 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 Tahu inna mual tua binahen tu panatanna. Dung sahat na uli sahat na denggan, baen damang ma hasahatan dohot sitiotio. Iya, padomu damang. Iya, sada, dua, tolu. Horas, horas, horas. Nami saluhutna partigatiga na adong dison, tu godang nama pinasuna. Songon i ma hatanami sian partigatiga. Tung tu sira pe, sai hansit ma, tung tu gula pe, sai manis ma. Gabe ma jala horas. Sai anggiat ma lancar katigatigamuna di bagasan tingki on. Nang sahat tu dia pe marsogot haduan angka itongku dohot laengku martigatiga. I do, baen musik na. Asa pasahat partigatiga. Iya. tu tulang nami Siringo dohot tulang mangihut nami Sinaga. Jadi mauliate ma amangboru. Di las ni rohamuna. Dison ro do hami manggohi angka pasupasu nami, i ma ro ma tulangmuna pasahathon songon parhitean ni tangiang nami, i ma ulos. Ulos sitorop rambu, ulos na hapal. Asa dohonon ni na matua i ma, sai songon torop ni rambu ni ulos on ma so botul haduan angka pinompar ni laengku dohot itongku hu joloan ni ari. Nang songon i ulos na hapal, angka pasupasu hapal ma i jaloonmuna hu joloan ni ari on, pangkeonmuna di ngolumuna. Tung pe songon i na boi tarpasahat hami di bagasan tingki on, las ma roha ni daging, las roha ni tondimuna. I ma sipasahaton nami sian tulangmuna. Gabe jala horas. Hami, ombun na rumiris tu ombun na sumorop di dolok ni Purbatua. Anak pe tutu di hamu riri, boru pe tung torop, sai donganmu ma i saur matua. Emma tutu. Songon i ma hata sian hami, dipasahat hami tu hamuna boru nami. Boru nami, adong sidohononmuna. Keluarga na bahagia haduan anggi niba on tu joloan ni ari on. Songon i ma hata sian hami, ditambai angka dongan. Abo berai sada hata ma hita. Tu dia pe hamu na pahompu nami mangalangka tu joloan ni ari, sai tusi ma hamu dapotan angka parsaoranian. Emma tutu. Ompung. Gabe, pasahat ma. Asa songon nidok natuatua, napuran do sian Toba, gambir sian Dairi. Alani pasahathon ulos hami, baen ma amang arangarang Dairi. Pintor ijon ma tulang, tabaen barisanta songon i. Iya. Iya, iya, tapaisa. Tapaisa, Ompung. Tabaen ma tulang angka barisanta, tulang. Molo boi. Baen baris tulang, baen baris. I do, tarbaen hamu ma angka tulang, baris hamu tulang. tulang. angka raja i. Gabe ma jala horas. Jadi songon i ma di hamuna amangboru. Gabe. Tung songon i pe nangkin dalan ni tangiangnami, i ma ulos sitorop rambu na boi tarpasahat hami. I ma songon na manggohi di tangiangnami tu berenami. Asa songon na pandok ni matua ma dohononnami. Asa pina Asa balinta ma pagabe tu dua dua sitadoan, arinta ma tongtong gabe, ala tangkas hita marsipaolo-oloan. Emma tutu rajanami, amang musiknami. Asa borhat hami mandapothon tulangnami. Baen jo musik somba-somba i, asa somba hami raja ni hula-hulanami on. Parjolo annon. Uda dohot inang uda, mangihut mandok hamuna na dua da. Oke, padomu damang. Las huhut ma hita saluhutna. Sana. Horas ma inang. Tabaisa, tabaisa. Ya, horas. Horas. Pos panggohi di hamu. Asa songon pandok ni na matua ma dohonon nami. Tawar ma di bagasan guriguri, mual tio ma di bagasan tabutabu. Saonari pasahaton nami ma ulos panggohi, dalan nami ma i manogu bere nami tu tonga ni jabu. Emma tutu, raja nami. Parmusik nami, baen hamu musikna. Baen, paduahon damang.